بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طلابنا الأماجد في كلية الآداب والعلوم الاجتماعية قسم الإعلام بجامعة السلطان قابوس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في هذه المحاضرة الخامسة ضمن مقرر أسس البحث العلمي الإعلامي. واليوم إن شاء الله ستكون هذه المحاضرة الخامسة عن مناهج البحث العلمي. مفهوم مناهج البحث العلمي قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل: لكل منكم جعلنا شرعة ومنهاجا. والمنهاج هو الطريق الواضح. فمنهج البحث العلمي تكون من 3 كلمات: منهج، بحث، علمي. ومنهج البحث العلمي هو الطريق الذي يتبعه الباحث للكشف عن حقيقة أو ظاهرة أو مشكلة وفق الأساليب العلمية الحديثة. إذا مفهوم البحث العلمي متكون من مفهوم منهج البحث العلمي: منهج بمعنى الطريق، علمي بمعنى وفقا لأساليب علمية محددة. البحث مقصود به يعني الكشف أو الاستقصاء عن هذه المشكلات. أهمية منهج البحث العلمي يرتبط تطور المعرفة في أي فرع من فروعها أو أي علم من العلوم بتطور الجهود العلمية في اتجاهين أساسيين، اللي هم: الاتجاه الأول هو الكشف عن الظاهرات العلمية أو الظواهر العلمية في هذا الفرع من المعرفة أو العلم الذي يثير الباحثين والخبراء إلى دراستها والوصول إلى الحقائق العلمية الخاصة بها التي تسهم في تفسير وصياغة القوانين العلمية. الثاني تطوير أدوات البحث العلمي التي تتفق مع خصائص هذه الظاهرات وسماتها وتيسر للباحثين والخبراء الوصول إلى الحقائق المستهدفة. ولذلك تكون الأزمة المطروحة دائما في طريق تطوير المعرفة وإرساء قواعد العلم، وهذه هي: ماذا نبحث وكيف نبحث. ماذا نبحث وكيف نبحث. لابد أن نطرح مثل هذا: ماذا نبحث وكيف نبحث. مناهج بحوث الإعلام. طبعا أي دراسة أي علم من العلوم لا تتم إلا بدراسة مناهج البحث فيه. ولكل علم كل علم مناهج البحث الخاصة به. يعني كل علم، التاريخ عنده مناهج خاصة به، العلوم الطب عندها مناهج خاصة بالبحث، الفلسفة عندها مناهج خاصة بالبحث، الدراسات الزراعية عندها مناهج خاصة بالبحث. فكل علم عنده مناهج خاصة به. يعني طبعا هي مناهج البحث هي كل لا يتجزأ، ولكن بعض العلوم تركز على بعض المناهج الخاصة بها. ونحن في مجال الإعلام نركز دائما على المناهج ممكن تقول على تطبيقية أكثر منها تنظيرية أو نظرية. وكنا في مرحلة من المراحل نعتمد على المناهج الاستكشافية أو التفكير الاستقرائي والاستنباطي، ولكن الآن وصلنا إلى مرحلة الابلايد ساينسز، مرحلة التطبيق أو العملي. فبنستخدم دائما البحوث أو المناهج التجريبية والمناهج الوصفية والمناهج المقارنة عشان تتلائم مع خصائص النوعية يتميز بها موضوعات الإعلام. تستخدم الإعلام العلمي من مناهج البحث وأدوات جمع المعلومات، ويعزى ذلك من ناحية إلى تعقد الظواهر الإعلامية. طبعا كانت في البداية عادية، ولكن الآن أصبح الإعلام ظاهرة معقدة جدا. ومن ناحية أخرى ارتباط بحوث الإعلام العلمي من المعارف والعلوم الطبيعية والإنسانية. الإعلام الآن يرتبط بكثير من العلوم في المجتمع: التربية وعلوم الاجتماعية والثقافية والسياسة وغيرها من العلوم، وبالتالي تعددت هذه العلوم في مجال الإعلام، ارتبط بكثير من العلوم والمعارف الأخرى. تعريف عن البحث العلمي أو ما يسمى بالميثودولوجي: هي لكل علم من العلوم مادة ومنهج، ومادة العلم هي الظواهر التي تتناولها بالتحليل، أما منهجه فهو طريقة المعرفة التي يسلكها الباحث في سبيل التعرف على حقيقة تلك الظواهر. فنقول مثلا العلوم الطبيعية ونعني بها المناهج العلمية التي تتناول بالتحليل الظواهر الطبيعية حال الفيزياء والأحياء وغيرها. ونقول العلوم الاجتماعية ونعني بها المناهج العلمية التي تتناول الظواهر الاجتماعية بالتحليل، ويعتبر إعلام من العلوم الاجتماعية الإنسانية، وأيضا يعتبر أيضا حاليا من العلوم الطبيعية بصورة أخرى. نعم. المنهج لغة هو مأخوذ من مادة نهج، والنهج طريق الواضح، ونهج سبيل فلان سلك مسلكه، والجمع نهج ومنهج. وعلى هذا فالمنهج في اللغة هو الطريق الواضح البين الذي لا لبس فيه، لا لبس ولا غموض فيه. جاء ذكر المنهج بالقرآن الكريم بلفظه كما في قوله تعالى:
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، سورة المائدة الآية 50. قال القرطبي في شرح هذه الشرعة في اللغة الطريق الذي يتوصل به إلى الماء، والمنهاج الطريق المستمر البين، كما جاء التعبير عن المنهج في القرآن بألفاظ متقاربة كالطريق والسبيل والصراط المستقيم، وجمعت هذه الألفاظ المتقاربة في آية واحدة. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وإن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. يقول ابن منظور: المنهج في اللغة يعني الطريق، والمناهج جمع منهج، والمنهج الواضح، ونهج الطريق بمعنى أبانه وأوضحه، ونهجه بمعنى سلكه بوضوح واستبانة. فالمنهج هو الطريق الواضح المستقيم والبين والمستمر للوصول إلى الغرض المطلوب أو تحقيق الهدف المنشود، كما يعني كيفية أو طريقة فعل أو تعليم شيء معين وفقا لبعض المبادئ بصورة مرتبة ومنسقة ومنظمة. المنهج اصطلاحا هو بمعناه الفني العلمي والصلاح الدقيق، يقصد به الطريق الأقصر والأسلم للوصول إلى الهدف المنشود، أو أنه الطريق المؤدي للكشف عن حقيقة في العلوم بواسطة طائفة من القواعد العامة التي تهيمن على سير العقل وتحدد عملياته حتى يصل إلى نتيجة معلومة. فالمنهج عملية فكرية منظمة أو أسلوب أو طريق منظم دقيق وهادف يسلكه الباحث المتميز بالموهبة والمعرفة والقدرة على الإبداع، مستهدفا إيجاد حلول لمشاكل أو ظاهرة بحثية معينة، حسب ما جاء في كتاب محمد طه بدوي 2000 صفحة 115. إذن المنهج في أدبيات البحث العلمي تتعدد تعريفات المنهج في أدبيات البحث العلمي، واختلفت وجهات النظر الباحثين نحوها، ولعل أكثر التعريفات شمولها وبساطة هو الذي يرى أن المنهج هو الطريق أو الطريقة التي تعين الباحث على أن يلتزم باتباع مجموعة من القواعد العامة التي تهيمن على سير العقل السيدا مقصودا في البحث العلمي، ويسترشد بها الباحث بسبيل الوصول إلى الحلول الملائمة لحل مشكلة البحث. ويعرفه الدكتور محمد صباغ المنهجية، منهج البحث، بأنه فن التنظيم الصحيح لسلسلة من الأفكار، إما من أجل الكشف عن حقيقة حين نكون بها جاهلين، أو من أجل البرهنة عليها للآخرين وتعليمهم إياها حين نكون بها عارفين. إذا لا منافسة. طيب، منهج البحث النشأ والتطور، طبعا بحث الإنسان منذ بداية الخليقة عن أساليب أو طرق يحل بها المعضلات التي يواجهها في جميع مجالات الحياة، خاصة عن طريق المعارف والمدركات العقلية، بصفة أساسية العلم. وسجلت بعض الأفكار المتناثرة من الحضارات القديمة كمناهج منهجية خاصة ما خلفته الحضارة اليونانية من فكر فلسفي في القرن الثالث قبل الميلاد، ولكن لم تترسخ هذه الأفكار وترتفع إلى مستوى منهج علمي متميز حتى جاءت الحضارة العربية الإسلامية، أرسلت دعايم مناهج راسخة ومحددة بشتى المعارف الإنسانية. وردت المناهج العلمية في مئات الكتب والخطوط العربية، والتي عرفت أوج نشاطها بداية من منتصف القرن السابع الميلادي حتى منتصف القرن الخامس عشر الميلادي. وجاءت النهضة الأوروبية بعد النهضة الثورة الفرنسية وبعد القرن الخامس عشر. جاءت النهضة الأوروبية الحديثة تضيف إلى هذه الثروة الموجودة الشيء الجديد. وكان أول من كتب عن المناهج العلمية في أوروبا المعاصر فرانسيس بيكون سنة 1620، حيث كتب قواعد المنهج. تبعه الفيلسوف الفرنسي ديكارت سنة 1637، وركز كلاهما على المنهج الاستدلالي. ثم كتب جون لوك كتابه في المناهج سنة 1690، ثم تواتر بحوث الكتب في هذا الميدان الكبير يعني. نعم، واستمرت إلى يومنا هذا هناك الكثير من علم المناهج. عرف علم المناهج تطورا كبيرا في تطور انواع المناهج استعمالها المزايده وتزايد حركه البحث العلمي وتنوع مجالاته. زاد اهميه هذا العلم، تتعدد المناهج بتنوع الاختصاصات العلميه كما قلنا، بل اننا نجد العلم الواحد يستعين بمناهج مختلفه بحسب مقدار موضوع البحث. ان اول ما استعمل كلمه المناهج المنهجيه الفيلسوف الالماني كانت، وذلك عندما قسم المنطق الى قسمين: مذهب المبادئ وهو الذي يبحث في الشروط والطرق الصحيحه للحصول على المعرفه، وعلم المناهج الذي يهتم بتحديد الشكل العام لكل علم وبتحديد الطريقة التي يتشكل بها أي علم من العلوم. فعلم المناهج هو الذي يبحث في مناهج البحث العلمي والطرق العلمية التي يكتشفها ويستخدمها العلماء والباحثون من أجل الوصول إلى الحقيقة. إذن علم المناهج علم كبير. فلازم علم المناهج طبعا تكلمنا عنهم قبل شويه، لكن نضيف مناهج البحث هي الطرق المؤديه الى معرفه الحقائق والكشف عنها في مختلف العلوم، وذلك بواسطه مجموعه من القواعد والقوانين العامه التي تنظم سير العقل حتى يصل الى نتائج معلومه. اما علم المناهج فهو العلم الباحث والدارس لهذه المناهج العلميه.
نشأ علم المناهج قلنا ازدهر بعد عصر النهضة، طبعا موجود كان في الدول الإسلامية كما قلنا من بدري، لكن ازدهر في بعد عصر النهضة في أوروبا وتحديدا في القرن السابع عشر الميلادي على يد جماعة كبيرة من علماء الفلاسفة أمثال فرانسيس بيكون، قلنا 1626 حتى 1000 من 1551 حتى 1626. بين أهمية اتباع الوسائل التجريبية والتعميمات العلمية، وهو أول مفكري عصر النهضة الذين أكدوا أهمية استخدام المنهج الاستقرائي بقية الوصول إلى القوانين. أيضا نجي لرينيه ديكارت من 1596 حتى 1650. بين أهمية الجانب الرياضي للعلم ووضع قواعد المنهج الاستدلالي، فالنتائج تستنبط من مقدمات واضحة تماما للعقل، مما يجعله على يقين أنها تصبح أساسا لكل معرفة ناتجة عنها. وضمن كتابه ومقال في المنهج ساهماته في هذا المجال. أيضا ظهر بعد رينيه ديكارت أنويل كانت وفيتخا وويليام جيمس، كلهم غيرهم من العلماء أيضا كما قلنا جون لوك، أيضا كلهم كتبوا عن علم المناهج وعن أساليب البحث. طبعا التصنيفات المعدلة لمنهج البحث العلمي. التصنيفات التقليدية لمنهج البحث العلمي لها تصنيفين: تصنيفات تقليدية وتصنيفات حديثة. التصنيفات التقليدية بتصنف لتصنيفين: المنهج التحليلي والمنهج التركيبي، هذا واحد، والمنهج الثاني هو المنهج التلقائي والمنهج العقلي. المنهج التحليلي والمنهج التركيبي هو المنهج التحليلي الاكتشافي أو منهج الاختراع، وهو يستهدف الكشف عن الحقيقة. أما المنهج التركيبي أو التأليف وهو يستهدف تركيب وتأليف الحقيقة التي تم اكتشافها عن طريق المنهج التحليلي، ذلك بهدف تعميمها ونشرها للآخرين. ويعاب على هذا التقسيم أنه ناقص، لأنه يتحدث عن أفكار فقط ولا يشمل القوانين والظواهر، كما أنه لا يصح أو لا يصلح لكافة فروع المعرفة. المنهج الثاني هو المنهج التلقائي والمنهج العقلي. المنهج التلقائي هو الذي يسير فيه العقل سيرا طبيعيا نحو المعرفة والحقيقة دون تحديث سابق الأساليب وأصول قواعد منظمة مقصودة. أما المنهج العقلي التأملي فهو ذلك المنهج الذي يسير فيه العقل في نطاق أصول وقواعد منظمة ومرتبة ومقصودة من أجل اكتشاف الحقيقة والحصول على المعرفة. وانتقد هذا التقسيم الكلاسيكي من حيث أنه يتحدث عن طرق وسائل الحصول على المعرفة وليس على مناهج البحث العلمي كمناهج علمية لها أصولها وقوانينها. أما التصنيفات الحديثة لمنهج البحث العلمي توجد عدة تصنيفات حسب أنواع المناهج العلمية، لعل من أشهرها تقسيم هوينتي. وأنواع مناهج البحث عنده هي المنهج الوصفي، المنهج التاريخي، المنهج التجريبي، البحث الفلسفي، البحث التنبؤي، البحث الاجتماعي، والبحث الإبداعي. في تقسيم ثاني بتاع ماركيز. وأنواع المنهج البحث عنده هي المنهج الانثروبولوجي، والمنهج الفلسفي، منهج دراسة الحالة، المنهج التاريخي، منهج المزح، والمنهج التجريبي. في تقسيم ثالث هو تقسيم جود وستيكرز ستيكس، اللي هو أنواع منهج البحث عندهم عند جود وستيكس هو المنهج التاريخي، المنهج الوصفي، منهج المزح الوصفي، المنهج التجريبي، منهج دراسة الحالة، منهج دراسة النمو والتطور. إذا البحث. ونحن هنعتمد على في الإعلام هنستخدم على سوف ينصب اهتمامنا على تقسيم هويتي، اللي هو الغالب على دراسة المناهج المستخدمة في علم الإعلام والمداخل العامة التي يستعين بها الباحث في رؤية الواقع الإعلامي أو الفصالي من زاوية معينة أخرى، وهي كما يلي: هنستخدم المنهج التاريخي The Historical Methods، ده طبعا مستخدم في كل العلوم الاجتماعية والإنسانية بصورة أخرى. منهج المحث Survey Methods، منهج المقارنة Comparative Method. ورابعا منهج دراسة الحالة Case Study Method. والمنهج الكيفي والمنهج الكمي اللي هو Quantitative Research and Qualitative Research. وسادسا منهج تحليل المضمون أو المحتوى أو يسموه Content Analysis Method. وسابعا منهج التجريبي Experimental Method. وأخيرا المنهج الوصفي أو ما يسمى Descriptive Method. وطبعا Descriptive Method جاي من نوع الدراسة نفسها هي الدراسة الوصفية. نعم. شاهد هذا الفيديو ثم نواصل مع بعض.
هذه نفس الخطوات اللي تحدثنا عنها في المحاضرة السابقة بإضافات يعني مختلفة، ولكن تفيد يعني إن شاء الله في دراسة خطوات البحث العلمي. نعم. وهي تختلف من دراسة إلى أخرى. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا، فاسأل خيول العز حين تسابقت، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى. أخيرا أو قبل الأخير عندنا أسئلة التعلم الذاتي، وزي ما قلنا هذه الأسئلة للفائدة العامة، والإنسان والطالب أيضا يحتفظ بها، ربما تسأل إن شاء الله في كويزات في خلال السمستر أو في الامتحان النهائي في الأوبن بوك إكزام أو في التيك هوم إكزام إن شاء الله. ما هي منهج البحث العلمي؟ ما محدد استخدام منهج البحث العلمي؟ ما أهم أنواع مناهج البحث العلمي؟ ما مفهوم أو طبيعة المنهج الوصفي؟ طبعا هذا حدث المنهج الوصفي هنحدد عنه ان شاء الله في المحاضره القادمه، لكن ده تعريف مبسط جدا للمنهج الوصفي، يستهدف دراسه احدى الظواهر او الاشكالات التي حالها على حالها بالطبيعه بهدف معرفه سببيات الحدوث ومحاوله وضع حلول علميه، ويستلزم ذلك مجموعه من الخطوات المنظمه هنوضحها برضه ان شاء الله، نتكلم عن المنهج الوصفي. رقم 4، التكليف المطلوب من كل طالب وطالبة أن يكتب عن 1 أو 2 كما اتفقنا نحن في المحاضرة حينما كنا قبل هذه الجائحة، تكتب عن 1 أو 2 من المناهج. طبعا حددنا إحنا بعض الشباب يكتب عن 1 من المناهج، وأيضا أدوات، ما تنسوا أيضا أداة من الأدوات البحث العلمي، الاستبانة أو المقابلة أو الملاحظة أو تحليل المضمون. قلنا كل واحد اختار برضه منهج، ثم واحد اختار أداة. إذا مطلوب من كل طالب وطالبة أن يكتب عن 1 أو 2 من المناهج التي ذكرناها في هذه المحاضرة، على أن لا يقل عدد صفحات البحث عن 5 صفحات، وأن لا يزيد عن 10 صفحات، مع تنفيذ الواجب في عرض تقديمي اللي هو باوربوينت مع الصوت ما أمكن ذلك. ترسل كل الأعمال كافة أو كل الأعمال قبل يوم 20 مايو 2020 إلى عنوان البريد التالي الذي ذكرناه قبل: s.abdallah1@squ.edu.om. وبالله التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حتى جد اللقاء، نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وفي أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hello, this is Jeff Beaudry, and I'd like to spend a few minutes talking about the types of research. And I've started by having the entire field in front of you, and what I want to do is to take you through what is a very important differentiation or separation of the two major types of research, and then go into some of the details and some of the specific characteristics of each one of those. And while we do this, I want you to look back on your experiences with research, but I also want you to have the open mind to look at these types of research with new information, with a new perspective as we talk about this really evolving idea of the types of research.
one of the simplest ways to approach the types of research is to create these two major branches. One of them qualitative, that you see on the left, and the other one's quantitative, that you see on the right. Now, in the next few minutes, I'm going to have you take a look not only at each side, but to think about the images that you see and what those images evoke in your thinking. So, as you take a look at this image, what kinds of thoughts do you have about qualitative research? And I want you to stop the videotape, think about some of the images and words and thoughts that come to mind as you look at this image, jot them down, and I'll come back and talk about them. So what I've done here with this tool is to jot down some of the ideas that have come in brainstorms that I've done with this kind of activity with other groups, and hopefully these will overlap with some of your ideas. So the list you see on the right are some of the thoughts that people have had. And the first one is that it's suspect, that qualitative research is not a clean, objective way of thinking, so therefore there's some suspicions around it. It's rarely a straight path. As you can see, that long and winding road is the image that's often evoked. You have to travel a distance. It is about traveling. There are some interesting jokes and comments. It's slippery when wet, so I think that is a reference to the fact that qualitative research seems to be a risk-taking activity or a research method. The next one, not as much the destination as the journey. Of course, the journey is always a powerful metaphor for the kinds of things that are associated with qualitative research, because it is such an involved process and it's so personal. It's endless. It's hard to put a beginning and end on a qualitative study, although we have ways of doing that. Many people have a difficulty finding the boundaries. Provides a true picture. I don't not exactly know what was meant by the true picture, but it certainly provides a human picture. It's leading somewhere, yes, and so that kind of I think addresses the suspicions that it is pointless or that it is less than quantitative research. And this last comment is about the idea of perspectives. That is, there are two sides to the road, and in fact, there's even the perspective that the qualitative study may not be about the road or the journey at all, but maybe about what is on the sides of the road, that is the green space, the hills, the mountains, and other things that you find in that green space. So let me just say here that there are some important ideas to go with qualitative research, and one I'll talk about repeatedly is that you gain information through interviews, observations, and collection of artifacts. Those are three important things that typify the kind of things that you associate with qualitative research. The other thing is this word phenomenology, which suggests that there are always multiple perspectives to any question, and that we ought to entertain at least the openness to multiple perspectives. It may be cultural openness, but it could be openness just for the sake of the human dimension that we find in the experiences that we have and in the things we like to do. So here's the next image associated with the word quantitative. I'd like you to take a moment, stop the video, and reflect on what you see here in this image. So the word quantitative has suggested a number of meanings. First of all, that it's math-driven. And a lot of that derives from the Greek letter, which means the sum of. It's the letter sigma. And it's used as a way to help define the idea of the summation of numbers. And when we sum all the numbers in a set and we divide by the number in that set, we get the average. So sigma is a very powerful part of all of our quantitative reasoning in research methods. It also associates with science,
and down here you see the scientific method, which suggests that there is an orderly procedure of how we go through the process of doing quantitative research, and in fact that's true, that we generally try to start with background knowledge, we try to derive research questions and hypotheses, we establish a sample, that is a number who will be of people or things that will be in our research. We do some measurements, we apply some statistical analysis, and we display the results, and then we make our inferences. It's very black and white, it's distinct, it has high validity, high reliability, and it seems serious. There's no room for extras. There are very sharp angles to this, and you can see these other more subjective ideas. It's very unforgiving. And if you've ever done quantitative research and invested yourself in a project, it's always there are emotions associated with whether or not, in fact, you are successful, and whether you can repeat the kinds of things that you found. So there is a great deal of emotion associated with this. The word positivism is one that I put there because it suggests that there is an objective way to do things and that we live by objective means. That is, these are very important to the way we progress as a society and as a profession and as individuals. That there is a way we can define our world which is objective and removed from our very subjective individual experience. So here you see the qualitative side of the types of research, and I've expanded the idea so that you can see the categories that we're going to be using throughout this course to identify the different characteristics of these types of research. So, starting with the theory or framework, that is the information that you bring to a study. We always have a research review of some kind that suggests what others have thought and how we pull the ideas together. So that's important in qualitative research as much as in quantitative. However, in qualitative research, we can really see the idea of theory or theorizing in a very different way. That is, we derive ideas and we talk about them throughout the research process. They are not merely mentioned at the beginning as a way to guide our research, but rather we can reflect on them and interact with theory throughout our research process, should we choose. There's a design for research in qualitative studies, just as in any, and they go from the simplest use of interviews only in a study, which is very effective, to the use of multiple data collection methods, multiple partners, or immersion in a culture. So we could be using our observations and our artifact collection, in fact, to describe a culture and all of its complexities, or we could say we're going to do something which is more focused and is more based on a single approach. Sampling in qualitative research is primarily concerned with making sure that your sample matches the purpose. Sample size is not a determining factor of quality, and this is something that is a major misconception on the part of most people. More does not mean better necessarily in qualitative research. So you have to build an argument around the inclusion of actors or participants in a study. You do not have to make the argument around sample size as you do in quantitative. Data collection, as I mentioned, is interviews, artifacts, and observations. Data analysis goes through a careful process which can begin as soon as you start collecting the data. That's why I have the theory also at the bottom interacting with the ideas as you analyze data. Oftentimes, as soon as you collect data, you begin to analyze data, and there's an interesting interaction that you have there to inform the qualitative research study. And again, the results are going to be in terms of the themes or overall findings of a study. But again, interact with the overall theory.
or that framework. I don't want people to get too concerned with the word theory. I use it because it's a great word, but I use it as a way to suggest that there is prior knowledge and important literature that predates your study and to which you should address your study. So in this part of the picture of quantitative research, it's important to note that there are two separate categories that we address in this course. One of them is the descriptive quantitative, which simply collects data and displays the frequencies and percentages and averages, and has limited ability to make what we call generalizations or inferences. The inferences that we draw are important, but they are difficult to generalize. They may be used for specific decision making or to suggest ideas, but do not have the power nor the weight that we would give a study which has more advanced statistics, which is over here on the inferential side. So let's amplify and expand this diagram and look at the different categories that support each. Quantitative research, as I said, is more complicated than the qualitative, in that there's this stepping stone of descriptive research that quite often is the first in a phase of steps which leads from descriptive to inferential. You can see how sometimes you collect survey data or you collect census data and display it descriptively, and then you may go on to do more advanced work in the inferential statistical designs. But in both cases, you begin with a framework and you operate from that either measurement framework or some kind of concept. And I suggest that there's a role of theory that's even more important in quantitative research, because everything can be measured and quantified, and therefore is tied back to a specific language definitional framework. That's where the essence of this idea of primary research and research review is so much a part of this and so important. In the same way, theory then suggests what the design will be. So descriptive research really is survey research, as I said, or census. Over here on the inferential side, we have what I consider to be the most important design, and that is experimental design, in which we take an experimental group, we impose a treatment or some kind of intervention, and a control group which is static or has a neutral or a placebo, that is some kind of substitute, and then we measure the differences. So there are a number of different designs that we apply there. Sampling, in this case, takes into account not only that there's an important group that we are sampling from, or a population, but that there are sufficient numbers in that population to support the inferences that we would like to make, or generalizations. Data collection is very important. Measurement is another term used, but it means that we're taking these ideas, as complex as they are, like motivation or achievement or competence, and we're translating them into measurable outcomes. And we need to have either a test, a survey, or some other type of measurable instrumentation to accomplish that. Data analysis is done through, is based on the design, really. So if you have an experimental design, you have some choices to make. Either you're going to have two groups, and you might do a t-test. You may have more than two groups in which you're doing some variation of the analysis of variance. Or in the case of studies which are done on, say, secondary data or data which you would like to explore the results, you might be using correlations or other statistical analysis. The field of statistics is not static, that it is growing. The ability that we have to analyze data has become much more powerful. So our statistical programs are accessible. But nonetheless, there are still rules that apply to how we use those statistical analyses to
come to our next step, the results or the conclusions, and they help govern the level of inferences or the power of our inferences and the power of our argument that we derive from our studies. So overall, you can see the importance of theory in determining what happens in a quantitative study. We don't have that same kind of reciprocal arrangement that we do, where there's a give and a take on our theoretical thinking, as we did in our qualitative studies. We use theory as a very strict guide for quantitative research. So again, we return to this big picture of the types of research, and I want to suggest that there are a very important advantage to gain when we distinguish between qualitative and quantitative research, and think in those terms. I do not want to leave you with the idea that the world is divided into these. Rather, the world does, and researchers do, integrate qualitative and quantitative, and there is a middle ground. In the past, I'd say 15 or 20 years, we have found mixed methods research to be that middle ground. And I will talk about that in future presentations. But for now, I'd like to leave you with this idea that it's important to delve deeply into these two and then come up with the synthesis or the integration between qualitative and quantitative as a way of representing all of the options that we have available for the types of research. شكرا جزيلا، جزاكم الله خير.